batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Arkanor pranasi ma bonain o murubbi hozorot, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, guni talibe elom ókkol asón, tarár motto futu lakó kudo san, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onotará yar agottún onotarár fuain, bafain, maain, tarár desitta farailla ókkol, ze taráre niki onotará añáráre haçi félaiye, mari félaiye, ana koró Ruáñge, añára zat fúra félaiye, koum fúra félaiye, Islam fúra félar. Kiyólla hoilé, zette niki Duriya Kabba Saik fúranor baade Moge one planning goijjé, ziyán niki añáráre koum hótom gorí félaibolla. Toi onotará beggúne razi robbot óiyoré Fosímor ziín niki báiyain ókkol accíla, Mondu Fosímor accíla, zetará niki accíla, étara furikká buli hoiyóre uggúa party uggúa tulíla hé zomanar mazé. Toi íba tulá foijjé de kiyólla hoilé, aziya honó honíkkottú dhahaiti gorí háibolla no. Kiyólla hoilé, Hasin sábe de Boza sábe Mog Bormar yó dhahaiti gorí no há. Kiyólla hoilé, insáf, insáf ó sáñte háil. Mogor lekin zettón niki nizor koumor zettón insáf zettón gorá zettón forer, nizor koume kusúri de félaiye. Keén? Hoóde, añára hoóde, tarálla buli hoóde kissú gorí no farir héen hoi. Mogor lekin tará sób kissú nizor koumolla buli, goribolla buli murar faáror bútore góli de. Hétarare yó ki hoiyé héen hoilé, hoóde sóol sóroinna, guru sóroinna fuain hoóde, beggún hoóde furikká goillé hoóde, hoóde maincóre hoóde luçer hoóde, maincóre hoóde dhahaiti gorér. Aijjó foijjonto kissú kissú femili ókkole hoóde, hoóde añára zer fuain hoóde rakí no fari hoóde, loi giyé goi de hoóde raitta. Toi tuáñr zer fua héte musolman hísafe biya goríbolla loi gil. Beca beci maincé hoóde biya goríyoré híinoré raikké. Toi íba hoóde ki musolman bái, Arkanor zobinor. Íba honó kafer no. Añára inkar gorónor duara tuáñrattún taráre kafer dile laiggíl. Hámic kom hoitá, murar hoóde furikkár bacá ar no goijjó danor acá. Onotará sirif danor acá bái no goró de. Onotará uán hoilá né? Honnán? Murar hoóde furikkár bacá ar no goijjó zindigir acá, ar no goijjó janor acá, ar no goijjó zobinor acá, héndilla hoilá né? No hoó. Sirif ki hoilá? Mesárottún mesár, murar hoóde furikkár bacá ar no goijjó danor acá. Ó, kiyólla? Furikká sirif bana tuáñttú dan mage de. Kiyá? Taráttú fet asé. Fet híba ma hámaká diya foribó. Fet híballa buli óre taráttún búk zodi bordac gorí no faillé insáne insánor gussó dahá fela. Toi aziya tará hodukkún tuáñralla mehénnot gorí óre zolor mazé táki átiyar zurai no faittí no faittí 10 silir átiyar óile zuraiye, kiyólla? Tuáñrare maribálla no, ducmonoré maribálla. Héndilla militari ailé mokkor, militari loi hodukkún gom ói zagói, furikkáre dahái de. Ar motto furikkár loi hodukkún gom ói zagói, hoóde añára hoóde militari ailé hoóde tuáñrare dahái dim. Ó báizi ókkol, ó hoillar ma ókkol, decítta báiyain ókkol, farilla manúic ókkol, Ruáingga ma boináin ókkol. Kiyólla onotará diyan zuban loi hola hámic kon solo? Onotará diyan zuban loi solilé kiyamotor din moidan kayem óibo de thaimor mazé faisala de hámaká de óibo. Sirif bana jahannamor faisala óibo de. Jonnotor faisala no óibo tuáñralla. Hé zomanar mazé yó hínin añárar fodda thaimor mazé yó nizor koumolla, nizor zagalla, nizor imanolla buli hoiyóre uththíl de. Mogor tor tor hafito kafer ókkole. Bozzama sáb, Hasin sáb, hétarar nam fúnile. Kiyá? Hétara insáf kafer loiyóre borabor goijjíl. Mogor sóiyi waki, ziín niki kafer asé, iíne sulut goittó, salam goittó. Mogor lekin nizor koume bodnami goittó. Aijja híbare dafaiyóre baade. Kiyá? Ze koume niki nizor koumoré bodnami goríbo, Allah Gofurur Rohim, hénan zodi bála ham óile dó, híanoré cúfa félaibo. Kiyá? Nizor koume bodnami gorédde tolla. Allah entehán goríbolla. Toi baade RSO uggúa tuáñra tullíla. Baade RSO tullíla. RSO mazé óile de só sorinna, guru sorinna maincóre inkar gorí félaiyó. RSO mazé beggún uitará manúic. Zar baf niki nemer loiyóre gom asé, tar fuaré RSO mazé tin fúilla banaiyó. Zar bái niki nemer behamú loiyóre gom asé, taré RSO mazé sair fúilla banaiyó. Zar ekana uccí zodi Renguwar mazé honó uggúa theram loiyóre zodi gom asé hoilé, hé tar soddar banaiyó. Zeén niki Nur Solimma. Nur Solimmar ar Inicca, hétar hándan thiya beggúnor Rengunor mazé tar ekana uccí. Mane, ar Mongdu mazé tabbe tar ekana uccí. Taré ki bana diyó? Soddar bana diyó. Hoilar baade tuáñra héndilla maincóre zodi banai dile kamiyab óiba. Ín naki misá hotá hoó zadde ni? Zibá niki zedukkún niki RSO mazé 100 zoinna mazí, 500 zonor mazí, hókkolor mazí, hín beggúnun, hétarar bái noóile nemere tabbe, noóile baf nemere tabbe, noóile tar moo nemere tabbe, noóile honóggua behat tabbe, noóile honóggua nemere tabbe, honóggua noóile kayaka tabbe, héndilla mayaka tabbe, beggún héndilla manúic. Toi ehón ziín niki tabbe ókkol asé, tararé dóng diyuwa. Tor ekanaré mana goillé gor, sót tati gom ói zaito gohó, noóile toré añára gola felaiyum ziyólot. Ete hoódde ki, ó bazi, tuáñra hoódde ki RSO goríba? Hoódde eçé hoódde asé de, hoódde attú attú híin hoódde, hoódde hári lofelaibó bóle. Toi bana morin loddo no, utiyó, utiyó híyattu salak. Étiyo dóñki diyé hoódde tor fuaindóre bóle loizairé kuare bóle zonom bóle ziyól mari felaibó bóle, kuare háza felaibó bóle. Kiyólla? Híyar agottúno, RSO no bonibar agottúno kissú kissú fuaindóre militeri ókkole loizai loizairé háza felaiyé. Bafmaye hoóiddo no farénni. Híyanor dhoore yá taráttu ki óigiyoi goi? Selendar óigiyoi goi. Yá tará dóra de haré? Gorib maincór fuaingín. Besarain de hoóiyo no faré, hondilla gorí jihad gorédde enan. Jihad gorédde hoçé? Bangladecór mazé math kúille, Arkanor zobinor mazé háwa felar. Hossófe kulor anda fari doriyattú táiyor um de ehón. Keén salak dekkó né? Hétolla ziín niki RSO mazé accíl soddar ókkol, ín beggún goddar maincór fuain. Goddar hoilé Islami goddar ókkol. Saiyó, uggúa óilde ki jozbazi, hímmotola, bahádur. Uggúa óilde ki goddar hoilé no manon, kessú no manon. Imanor sáte no solon, héndilla mikká manúic. Toi yá zodi tuáñra zodi tarár egana uccí ziín niki RSO mazé ek fúilla, dui fúilla, tin fúilla, sót doijja, mot doijja, lor doijja, ziín niki accíl RSO mazé, tarár egana uccí beggún giyar mazé, Rengunor mazé, nemere mú mazé tabbe, mayeká mazé tabbe, kayeká mazé tabbe. Toi baade hétara héndilla óile tará ín goríbo, jihad goríbo? No goríbo. Ar sobse bora Nur Solim mazé Dhaktor Inisar, étarar egana uccí beggún Rengun. Étarar holla tó uri zotton dóijje, Inise hoódde ki hoóde, ziín niki jihadi fuain goillíl, híin ódde mari felabai de híin ete. Kiyá? Inisare de warning de félaiye. Keén? Tor manúic zodi atika zodi tui banaiyó firi goltir sáñte, tara zodi osu kessú goijjó hoilé, tor hoda uccí lota cér eçé ziín niki asé híin direct kuar bojol barai diyóre fura de félaiye de. Etará fuain faitar zettón guli giyé goi, kintu telifón gorí de félaiye. Fólna tará golor gai, kintu gulibó, tará óde dóri tuáñre zeén gorá foré nan goijjó. Aró zane tará ki hoór? Añára hoóde mana goijjílam hoóde, tuáñr rokto mazé hoóde no gulibálla hoóde. Héen hoiló. Aiyó, etodin baade, etodin baade, onotará zibá niki arzu goijjíla, zeétte niki onotará tuliyóre Allar hañsé maiggíla, Mokka dhaçi ottú óil buli hoiyóre zeétte niki musolmanoré tus mari mari haittíl de, e thaim tuáñra zibá niki arzu goijjíla, zibá niki onotará Allar hañsé tuli maiggíla, híba Allah Gofur Rohim onotaráre milai diyé. Mogor, aiyó, zibá niki onotaráre ehón Amirul Muminin uggúa no, bohút zon Amirul Muminin asé Arkanor zobinor mazé ehón. Kiyá? Zibá niki Amirul Muminin asé, ibáye hoódde ki keén hoilé, tuáñrare ziyán niki rasta dahái diyum, tuáñra zon foti foti rastar mazé zimmadar bono. Kiyá? Uggúa zimmadar zodi duniyattú zodi cóhid ói giyói hoilé, atíka tuáñrattún sukór mazé ban foijja fán ói zaibói goi, kiyólla kessú no siníba. Etálla zar zar ham tete cíki félo, zar zar elakar mazé tete study ókkol goró, mutaliya ókkol goró. Keéngorí soliba, ducmonottú keéngorí hári faribá, nizor bái ducmon asé tattú keéngorí hári faribá. Héen hoiyóre Amir sáb híbaye beggúnoré cíyai dé félaiye. Hétolla Arkanor zobinor mazé ehón ziín niki mujahidin ókkol asé, etará hámic koumor mazé tará thifi faredde kiyólla hoilé, tará zibá niki amire cíkai diyé, amir híba motafek kiyólla, amir híbaye fonná hín hontú fori aiccé. Amir híbaye fonná hín Rengunottú fori aiccé zano. Bormar mullukor ziyán niki razdán asé yíanttú no. Yían híbaye hono mani Mok farattú fori aiccé zano. Híbaye zeçé niki Islam báiyain ókkol asé híntú fori aiccé. Híbaye zibá niki amir asé, ar zedukkún niki Arkanor zobinor mazé ehón 2024 mazé amir asé. Iín mujahidin iínottún tarár maa bóinain Rengunot nái, Nemer maa tabbe nái, Kaye kat tabbe nái, Maye kat nái, Serapan nái, Nasakan nái, Biyahan nái, héndilla Mok loiyóre nái. Hétolla buliyóre tará hámic kom ki gorí farer? Ziín niki tarár ducmon ókkol asé, yáte ki nizor bái ducmon, yáte ki kuffar ducmon. Dinúwar loiyóre tará kélai farer. Kiyólla? Tarár egana ucú honí mikká nái. Etará hoódde ki, "Ya Allah, labbaik ya Rasulullah." Añára Allar namoré, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor namoré jihad gorí di. Héndilla óile Allah de Allar Rosulor zodi namoré jihad goré héen hoilé, híbattú bái lagibo, híbattú farila lagibo, híbattú decóitta lagibo, híbattú kessú no lagibo. Mogor híbaye Allar namoré de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor namoré jihad goríbo de hísabe héndilla óile, híbaye hoódde ki din bason. Dinor bútore zodi tuñíyo goilla tákile tuñíyo basi zaiba goi. Dinor bútore zodi muíyo goilla táki hoilé moríyo mani keén hoilé muíyo mani ki faim? Faida faim. Osó zodi mui zodi dinor bútore goilla nai hoilé, ere kessú kessú maincé aij foijjonto hoóde keén hoilé, hoóde mujahidin ziín niki Arkanor zobinor mazé fi sabilillah labbaik ya Rasulullah re jihad gorér. Hétarattú hoóde kessú hoóde nai. Kiyólla? Kessú kiyólla nai. Kessú hoóde saman nai. Iín maincé hoóde. Kiyólla hoilé manúic iín yara uttú camil accíl. Arkanor zobinor mazé zettó niki jihad kaim de daim noiya ódde thaimor mazé. Toi tará héçe bútore théng thung golai dil, tará théng zottún uzu gorí tíya gará to no fare de hísabe. Foila hétara kissú kissú héçe bútore camil ói accíl. Zeén niki Abu Anaicca nili giyói goi. Abu Anaiccar fisé fisé aró ziín niki ehón kemor mazé soli fesalan gorér, híin manúic híin. Hétara hoódde ki añára nili giyói goi de héçe hoóde añára accílam de thaimor mazé hoóde accíl de hoóde híin, añára to nili giyói hoóde kessú nai, kessú nai. Ar ziín niki báiyain ókkol góror bútore boói táki óre hoóde gún asfam foribó, théng dhuli di boói táikke de, étare yó híin biccác za. Kiyá? Mehénnot no goré de maincóre zodi, mehénnot no goré de maincóre zodi zendilla tuñí gom mariyó maro, éte biccác zaibo. Kiyá? Éte mehénnot no goré de ki hoi faribó? Yá yó jahádot no za de manúic híinore zodi honó ekkán zodi larar samana asé héen goilé yó biccác zaibo, larar samana nai héen goilé yó biccác zaibo. Kiyá éte mehénnot no goré de. Yá yó ziín niki asfam foribó théng dhuli diyóre boói táikke de, decór bútore ar decór baár kule ar bidecór mazé yó. Hétarare zodi uitará endilla hoilé Abu Anaicca tará, añára hoóde nili giyói goi de no hoóde, mujahidinottún, jahádottún nili giyói de, Allar rastattún nili giyói goi de no. Kiyólla? Allar rastar mazé hoóde héçe hoóde kessú nai. Héçe keén kessú nai? Héçe kessú nai. Héçe hoóde Allar samma hoóde ende rastat íte táigile óibo né? Hoóde héçe hoóde kessú táa no foribo né, lori cúru óile táa foribo to. Hoóde lori cúra tuáñra héçe keéngorí goillíla yar agottún? Héçe tuáñra rasta yían keéngorí tíai accíla? Hoóde aññí accílam de thaim accíl. Tui accíli de thaim mazé accíli, ehón tui tottún nái, mal nái né ki? Hoóde nái, nái, nái. Kiyá? Yíanor motolob mani keén hoilé, nauzubillah, añár hókum solilé hár ekkán óibo, añár hókum no solilé kessú no óibo. Abu Anas-or hotá hoildé endilla. Sirif Abu Anas no, Abu Anas-or dóilla mandaradi sokol héçe 1000 lakó kuthor, mani 1000 foijjonto fuain héçe accíl. Kiyólla hoilé, hétararé hoduggún bidecór mazé asé, tarár mou, mamu ain, sasa ain, héndilla, étara bicí bicí, étara to dhoóñr dhoóñr akol ín. Ó Allah, tará bidecór mazé asé to eçé. Toi tará duniya Arkanor mazé asé. Étararé Allah yíanor mazé mani isab kitab, étara yíantu moille isab kitab no loibo hoibo. Étalla buli tará dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoibo. Hotá ókkol dibo. Ín kessú jahad no, en hoibo. Mogor 2012 mazé endilla gorí zulum gorédde thaimor mazé Allattún át tuli mage de beggúne. Ó ya Allah, ekka homma de ói musibot hán de Mondur mazé. Ói giyé goi Mondur mazé ói musibot hán. Busi homma de rasta bon mani musibot no ni. Toi hé thaimor mazé Allattú bicí maiggé. Oinno oinno decór mazé deké dúa jahad. Añára decór mazé uggúa endilla óito, añára uggúa endilla boni faittám, añára uggúa endilla gorí faittám, jozba hé accíl. Zettón boinné, hoóde boinné kalla. Thík né, munafek sokol. Sim sim Feruonor dilla. Ya Musa, ez mota azad diya mokkor hoóde, tor hoóde tui, ya Musa, tui zibáre niki manos, Allah íbarore mui iman anim, tor Allarore iman anim. Tor Rahámotor Rohímorore iman anim, tor Gofurorore iman anim. Héngori hoil. Azad zettón hoçi giyé hoóde ki no, no ainno. Ei simma wala. Ya yo. Etolla aijjó foijjonto kessú kessú maincór di e azafor kemor mazé, emtahánor kemor mazé fusár loile, onotará keén keén buzór. Ó, hóde héçe hóde kessú hóde nái hóde mani, hóde héçe hóde aññí hóde mani, hóde 3 din 3 mac hóde mani giya gilam né, hóde héçe hóde kessú nái hóde. Ó bazi ókkol. Taráttu hóde kessú nái. Tará hóde ín tuáñrar fuain. Tará hóde ín tuáñrar báiyain. Tará hóde ín tuáñrar decítta. Tará hóde ín tuáñrar kolmar bái. Aró ki hoór hotá? Aziya tuáñra ziín niki munafek, doiyus, háiwan lidar ókkol asó buli hoó. Lidar noó nin. Hotá bisóiya. Keénde? Hotá bisóiya. Hotá bisóiya de maincé bát, mani hána bicí hái fare. Ziyánot zai añára tará bát dibo maincé. Hom az hom zodi soli far no tákile maincóttu udár gorí óile aní óre hába gorí dibo. Ín ziín niki bidecór mazé asé de, añí United States of America mazé así, añí England así, añí Australia así, ín hotá bisóiya ókkol. Hétara oinno koum uggwar mazé tíyai ere hotá bisóibo. Ar mani, ehónor thaimor mazé zettón teknoloji ettón aigiyé de hísafe, onotará gono gono video call ó maribo. Añára hotá bisói dini. Good morning. Hotá sóiyi onna soón hoiyé. Toi onotará ín biccác goríba. Biccác gorí baade Arkanor zobinor mazé zibá niki, zetará niki, ziíne niki, ze kolma foijjé de musolman ín niki defa goríbo, ín óile tuáñra nái. Noó hoiba. Sóiyi. Ahéri zomanar ummot. Kiyamot dekónor baade to kiyamot no óibo. Ehónor maincé kiyóre hoilé taráttu kessú nái. Ar kessú kessú maincé gun huntu huntu gun mani keén hoilé kisímor kisímor hotá ókkol hoó. Onotará ehón ahéri thaimor mazé asó, saiyó, imanor torof, iman keéngori tákibo de. Imanor torof mani keén hoilé, Allar emtahán onotará Arkanor zobinor mazé aiccé, ziyán niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé Mokkar zobinor mazé ziín niki kafer ókkol accíl, íne beca beci tokolif ókkol dil, mogor dhot kor mukabala goijjé, mukabala mani keén hoilé defa goijjé, Allah Gofurur Rohim Mokkar zobinor mazé Islam basaiyé, Islam felaiyé, Yá yó Arkanor zobinor mazé onotara aijjó foijjonto honó uggúa ulamaye kerame, honó uggúa mani kaferoré zaiyóre din félai de nái, dinor taalim di faijjé de nái. Kiyólla hoilé, zar zar bote tattú dhor aigiyói goi. Kiyá? Onotara Arkanor zobinor mazé mozbut defa goré de, defa gorí zane de, defa gorí táki fare de, defa goré de rasta, defa goré de thaim, defa goré de oulad, defa goré de sompotti, defa goré de mal, defa goré de zaga toiyari gorí no fare de solla buliyóre, onotara dinoré félai no fare de. Ze zagar mazé niki onotara sirif bana nizoré nize ebadot, nizoré nize nomaz, nizoré nize dua, nize nize fori tákiyum, aññí añár maar feçottú kolma fori nilli, añár maye kolma foijjé, aññí be tákiyum de kolma foriyóre, ar uggúa báiyore dawot no diyum. Onotara híyan zodi no goró de héndilla óile, onotarar uore azab aibó. Kiyólla hoilé, onotara zin dhakottún asé, hétara óilde ki kafer, hétararé zodi tuáñra zodi dinor zodi taalim no do hoilé, hétara tuáñraré endilla kafer óre boniyóre aibó de, kene hoilé sokto kafer boniyóre aibó. Mogor lekin hétara loi afosor mazé mili, tarár hotáre cíki, tarár zubanoré cíki, tarár dinor taalim, tarár hedayotor hotá hín zodi añára hoiyí de hoilé, afosor mazé bolke mani fozat hoódiba dhor no óibo, insaniyot hoódiba muntu no óibo, din hoódiba solibó, hámic kom. Kene hoilé, hétara yó buzibó de kene hoilé, hétara yó hoduggún añára decítta báiyain, añára tarare buzí ni kene hoilé, hétara yó hoduggún añára mani, decítta hoduggún ki manúic. Toi tarár dormo loi tará tákuk, añárar dormo loi añára tákiyum, añára hénnan buziyum. Saiyó, ahéri woktór mazé kissú nái, kissú nái buli guzoriba saiyó.